Crest Media TV, eiraka ryawe. Okugarurwamu amaani hamwe n'amatsiko byareebwaho aha kanisa ya Rwemikoma Glory Christian ahu eminyeeto yaaba neeteera akaari neeyesiima obwo omutwe gw'ekigambo nari shi siimu eyaaba neegira ngu okutiina Ruhanga nibwo bwengye. Christ Media TV ahu yaaza kuhikira aha mwanya ogu yaashanga eminyeeto neegurika neezaanira Mukama neehimbisa hamwe n'okuramya. Apostle Alex owaaburira eminyeeto kandi akagitamu amaani Agumiize ngu nibo ba pasita ba nyenkyakare, nibo ba dokita ba nyenkyakare, nibo ba purezidenti ba nyenkyakare mbwenu betantara emirimo etarikubagasha nk'okuza omuri kariokye, obushuma, obushambani, obugangaazi hamwe Muri n'ebindi ababuurizi bikorwa bibi. b'engiri ba nyenkyakare b'amaani, muri ba minisita. Muri ba purezidenti, muri ba MP, muri ba kansarazi, kwonka Sitaane ekibi nikibaasa kukwita otakahikireyo. So waaba nooyenda kutiina Ruhanga, banza otiine ekibi, banza oyerinde ekibi. The qualification number one. Qualification y'okubanza. Ngu ori atya Katonda? Oratiinira Okitegeera otya? Nooza kumumanya ota? Aba atya ekibi? Naaba naayanga ekibi. We are in a generation Turi omu murembe of wrongdoers ogw'abakozi b'ebibi. and yet we call ourselves Kandi obwo turikweyeta the children of God. abaana ba Ruhanga. You people, we are not. Reka mbagambire abantu mwe tituri. Unless we change. Twahindura. Eh. Unless we change. Kureka twahindura emikorere n'emitwarize. Mwe abaana abakyakura. Imwe abaana abariyo nibakura. Mwine okutya Katonda. Mwine okutiina Ruhanga. Kubanga Baibuli egamba. Ahabw'okuba Baibuli negamba. Nti okutya Katonda. Okutiina Ruhanga. Amagezi mwe gava. Nimwo amagezi garikurugira. Okutya Katonda. Okutiina Ruhanga. Niyo nsibuko y'amagezi. Niyo nsibuko y'amagezi. Kati abatya Katonda. Hati abakutiina Ruhanga. Be baani? Nibo baani? Beebo abaana abatya ekibi. Nibo abo abarikwanga ekibi. Bangi. Imwe baana mwe mube abaana abakutiina Ruhanga. Mube abaana. Mworobere abazaire. Yes. Murekye kuba entahurira. Murekye kuba abayaayi. Murekye kuba abashuma. Obwana bw'obwishiki hati noohurira ngu nabwo ngu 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 baakakwatana nanka. Ngu ngu baakakwatana nanka. Mukama asiimwe. Haleluya. Naabeshengyereza imwe abaana abari omu kanisa, mugire entaaniso n'abatakajunirwe. Mugire entaaniso n'abari aheeru y'ekanisa. Mube eky'okureeberaho kirungi, murikutiina Mukama, murikwanga ekibi. Nature a God fearing what? Generation. For a better tomorrow. All right. Now, katusome ekyawandiikibwa kiri mu kitabo kya Enfumu, Proverbs, then chapter 1, we are reading from verse 7, I think. Tutandikira aho. Mukama niyo ntandikiro y'okumanya, kwonka abashema bagaya obwengye n'okuhaburwa. Gamba oti Amiina. Father, in the name of Jesus, Taata, omu iziina rya I Yesu, dedicate this word nimpeyo ekigambo and the eki teachings of today. n'okwegyesa kw'erizooba. May you bless them. Otuheese omugisha. Let it be a blessing in this Reka gube omugisha aha minyeeto egi. in Jesus' name. Omu iziina rya Yesu. Okutiina Mukama niyo ki? Niyo ntandikiro y'obwengye. Now, bw'oba n'otya Katonda, Bw'oraaba n'okutiina Ruhanga, number one, eky'okubanza, olina okutya ekibi. Oine kwanga ekibi. One. Oine kwanga ekibi. Atandikire ekibi ijuka Underline the word oine kwanga ekibi. Ki nanka. Ahabw'okusingura, kwonka naaza kusingura abantu. Nagira ngu eki. Omwaka gw'enkumi ibiri abiri n'ena n'omwaka gw'okusingura, kwonka naaza kusingura naaba ajunirwe gye. Reeba reeba, eky'okubanza oine kujunwa gye, ekya kabiri oyezirikye kushaba, ekya kashatu ocwemu oheereze Ruhanga. Nooha owaabikwata? Egyo n'endendewaho y'enkumi ibiri abiri n'ena. Ojunwe gye, oyezirikye kushaba, kandi oheereze Ruhanga. Waaba ori ow'okutiina Mukama, oine kubanza kutiina ekibi. We are in a generation Twine omurembe where people ahu abantu call themselves abarikweyeta the children of God abarikweta abaana ba and yet kandi they are wrong doers. they are not doers They are wrong doers. n'abakozi b'ebibi. Imwe minyeeto, turi omu murembe ogu turikugira ngu turi abarokore kandi turi eminyeeto, nituzina akacuucu kaimuka kwonka nitukora ebibi. Wangi, niyo ningamba n'eminyeeto. Eh? Kwonka aha kutambura naareeba nibizina eby'abanyarwanda naashemererwa. Kwonka okiri nk'aha, eh? Wangi, oburokore busigara nkahi? Sigara omu kanisa. Abaana, imwe abakirikukura emyaka mito, ku oraabe nooyenda kusingura, ku oraabe nooyenda kushobooka za hare, ku oraabe nooyenda kuba omukazi w'amaani nkyekare, ku oraabe nooyenda kuba omushaija w'amaani, tiina ekibi. Ahabw'okuba ekibi nikiita. Ekibi nikiita omunyeeto. Nooza kufa otakahikire ahu oshemereire kuba nohika. Nooza kufa otakahikire muraro. Imwe baana bakaba kwonka tokutiina kibi, tokutiina kushwara. Kwonka oyebereire abantu, oine n'abaana eminyeeto nk'aba. Aba abaana abu orikureeba, ogwo omwana. Kora eki arikugira kyarikukora. Babeera naatebeza ak'akaana ka Kayo aka baaba rwabari ogu kabaire kari karya kareeba ekikwizo kati kataza omushaho akangira ngu ngume ekikwizo ahabw'okuba akakihurira akagira ati kyamuzamu mbwenu nawe ku yareebire ekikwizo yaijuka eki baagizire bata omwana eki orikumutana nikyo ekirikugira ki? Nikyo ekirikumubamu. Nikyo kandi kyarikuhinduka. So munkwase tushabe eshaara. Yaaheza kubuurira emirundi etari emwe n'emwe, yaagamba n'omu maraka gaabo. Konfurensi ku yaabaire ey'omugasho kandi ku yaayiriza haihi na Ruhanga, baagamba bimwe ebi baayega omu mishomo. Beitu nayenda kugira ngu ebirungi by'omuntu n'obwengye nana okuheebwa omugisha. Waabona naakuba omuntu murungi, naaba aine obwengye kandi arikukunda kuhabura. Orikukunda okuhaburwa obona omugisha. Ekikumuyamba. Mbwenu ekindi eki naayega kugira nti turekye kujwara gye turikuza omuri zaakariyoki n'ebindi nk'ebyo. Tujware gye kuza kuheereza Ruhanga. Teerayo Personal hygiene, orekye kumara eizooba okataho ebindi otanaabire, noonuukira abantu. Bamwe nibanaaba bajwara kwonka omuka oshanga hakanzire. Mwije kuba abayonjo, amaka ganyu mugaboneze nk'abaana bato, ohingirire eka, oyeyerere, buri kimwe okiteguure, mube abayonjo. Munaabe, mushunjure, mutege amashokye, mureebe kye nk'abaana ba Ruhanga. Yesu abahe omugisha. Ngu mama we yaakutanga kutwara omu mugyezi oyangukyera ngu nyowe ninza omu kanisa. Muteere engaro z'abantu. Gamba amaziina n'eki waayega. Amazina Monica Grace. Nayega ngu kutiina Ruhanga niyo ntandikiro y'obwengye. Muteere omu ngaro. Amazina. Amazina ni Yomugisha Raymond. Beitu nyowe nanye eki nayega, nayega ngu twine okubeihabweihwa. Tushemererwe. Tushemererwe. Tushakare. Reero orekyere kusheka. Tweshemeze. Tweshemeze. Twekunde. Twekunde. Kwonka tube tuheereza Ruhanga. Asiimwe. Amazina ni Grace Muhereza. Nyowe nayega nkunda abe omwesigwa ahari Ruhanga naaza kumpa omugisha. Ku ndaayorobere ebiragiro bye naakora ebi arikukunda naaza kumpa omugisha. Amazina ni Wamanya Evas, egi niyo kanisa yangye, nyowe nayegaho kugira ngu okutaanisa omuntu orikuheereza Ruhanga. Omuntu orikuheereza sitaane n'orikuheereza Ruhanga nibamutaanisiza hi? Orikuheereza Ruhanga kare noomureebera aha kwehangisa na n'omubiri gwe eki gurikukora, oreeba oti mazima ogu we naaheereza Ruhanga nainga naaheereza Sitaane. Naakwata okugira nti nyine kureebeka ngu naayeshemeza kandi naakora ebi ndikukora kwonka naabikorera omuri Ruhanga. N'ebyo Mukama ampeere omugisha. Nkunda Sarah ekanisa niyo egi, nyowe nayega okujunwa gye. Nkeega okushaba kandi nkatiina Ruhanga. Hati naaheza kwega. Ebintu bishatu biri ojunwa gye, okeega okushaba kandi okaheereza nibitangana. Okujunwa gye, okeega okushaba, okaba omuheereza w'owa? Ruhanga. Hati naamanya ngu naaheza kujunwa gye. Buri kintu kyona eki ndikushaba, Ruhanga naateekwa kukikora kubanza ondwe gye. Kandi naayega okushaba, nkamanya eki naashaba nkakiteeka omu nkora kandi nkakishaba nyine okwikiriza, nikiteekwa kukorwa ahakuba nimba nyemereire na Ruhanga. N'ebyo nikyo ebiija okukunda Mukama wange. Asiimwe. Asiimwe. Nyowe naayega ngu tugume tushemererwe tuzanire Mukama kwonka tuzane. Obu ekanisa egyo hoona nabwo yaahendera n'eshaara ei abaingi barikweta Rihigura Mugongo. Ahabwa Christ Media TV, ndi Elly Runegana. Abaana bashasha bakye bagyenda Mukama. Omwoyo wawe ateera mbere buri mahanga Mukama. Oyimutsye Omwoyo wawe, ayimukire omuriitwe. Wagira ngu yaaba atwikire Omwoyo Orikwera, aryabaheereza amaani, aryababeera omushomesa, kandi aryabaishukya byona ebyabaire ahabw'okuba Sitaane owaanira kubashahuramu egyo mibo eyaashubwa omu mitima yaabo. Nintekyereza omuri obwo orikushahura emibo, orikushahura omu maani, Okishaba amaheereza, okishaba abaana baawe, niinye ntekyereza endagaano egyo, endagaano. Fire! Omu iziina rya Yesu.